Baengh orn siang-hnyangx, baengh orn yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie gorngv diuh loz-hnoi gouv. Mv diuh gouv naaiv se fin-jaa njiec baamh njoux baeqc fingx nyei gouv. Mbuo mienh muoz maanc zipv muangx oc. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung, maaih diuh ndaaih se youc nor ndo, youc nor jangv, youc nor ndaauv. Naaic mienh maanh baeqc fingx yiem i bung ndaaih hlen naaic, ninh mbuo jiex diuh ndaaih nor, ninh mbuo youc oix zuqc yangh jienv nzangv jiex. Mv baac aeqv, naaic se wuom seix haic aqv nyei. Mienh jiex naaic nzangv se camv-buonc jiex taux ndaaih mbu'ndongx aeqv, youc wuom seix haic, youc maaih deix youc torngx nzangv, maaih deix youc nzangv mbienv, maaih deix youc ndo wuov nyei nzangv zemh. Mbuo mienh maanh baeqc fingx se daic camv haic aqv loh. Norm deic-bung naaic se norm ziangh hoc naaic, ndo wuov nyei naaic ninh mbuo domh jien gunv njiec norm deic-bung naaic se ninh mbuo hiuv mv benx. Haaix zanc ninh mbuo yaac oix hnamv kungx ndo wuov nyei, oix maan jienv mienh nyei nyaanh longc hnangv. Ninh mbuo yaac mv maaih diuc hnyouv gorngv se hnamv daaih tengx mienh maanh baeqc fingx, mv maaih diuc hnyouv gorngv se oix zuqc zoux longx nyei bun mienh maanh baeqc fingx. Naaic se diuh suang diuh ndaaih naaic hnangv naaic jangv hnangv naaic ndo. Mv baac aeqv, ninh mbuo yaac mv tengx jaax jouh bun mienh maanh baeqc fingx duqv jiex. Gu'nguaaic lungh zaangc naaic se norm ziangh hoc maaih dauh fin-jaa, mingh sipv mienh hnangv lorqc, ninh se mangc njiec ga'ndiev mbuo nyei baamh gen naaic mangc buatc norm laangz nyei mienh se maaih doh naatc kouv haic nyei, maaih kuonx naanh haic nyei, mv maaih jouh jiex suang, mangc buatc se korv-lienh haic. Hnoi naaic ninh mangc njiec ninh buatc maaih dauh ong nzaeng norm nzangv nor, tor buo dauh mienh jiex diuh ndaaih naaic. Jiex taux naaic ndaaih mbu'ndongx aeqv se ndo wuov nyei wuom seix daaih nziaaux yaac nor hlo. O, buangh zuqc norm dorngx naaic wuom guinh guinh wuov. Dauh ong nyei nzangv naaic oix lamh, oix lamh mbienv aqv. Da'zaqv zaangv mv hingh nyei. Haeqv mv dauh ong se wuonh oix dorngc aqv loh, wuonh oix ndaix aqv. Mv baac aeqv, mv dauh fin-jaa ninh yiem gu'nguaaic lungh naaiv ninh mangc buatc ninh cingx daaih ndo wuov nyei ceqv ninh nyei faatv, longc ninh nyei faatv zoux. Zoux naaiv deix nziaaux dingh mingh, zoux naaic wuom sienc mingh. Mv dauh ong ninh cingx daaih nzaeng jienv ninh nyei nzangv tor jienv mv deix buo dauh mienh jiex duqv mbiaangx wuov ngaanc mv bung ndaaih hlen daaih. Mv dauh fin-jaa naaiv ninh se mangc buatc naaic se korv-lienh haic, korv-lienh mienh maanh baeqc fingx haic nyei, mv nzunc siangx aqv ninh huaav benx yietc dauh sieqv ndongc haaix nyei lunx, ndongc haaix nyei nzueic, njiec daaih seix mienh maanh baeqc fingx nyei hnyouv. Liuz aeqv, ninh yaac oix tengx ndo wuov nyei jaax diuh jouh jiex diuh ndaaih naaic bun mienh maanh baeqc fingx yiem i bung ndaaih hlen naaic jiex mingh jiex daaih aeqv, yaac mv zuqc nzaeng nzangv, yaac mv zuqc ndortv ndaaih hnangv naaic nor. Ninh zuov mv dauh ong tor jienv mv deix buo dauh mienh jiex wuov ngaanc mv bung ziqc ndaaih mingh naaic. Ninh se benx, mv dauh fin-jaa se huaax benx dauh sieqv ndongc haaix nyei nzueic daaih. Daaih taux daaih buangh mv dauh ong gorngv waac. Ninh gorngv, Ong aac, yie yaac oix jiex wuov ngaanc wuov bung ndaaih hlen wuov. Ong tor yie jiex oc, yie bun nyaanh ong nor. Dauh ong ninh gorngv, O, sieqv-fun aac, wuom seix haic nyei jiex mv duqv. Da'nyeic norm ziangh hoc maanc jiex oc. Cingx jang ong tor liuz ndo wuov, Buo dauh mienh jiex ngaanc mv bung naaiv wuom seix haic, ong nyei nzangv zuqc kaiv diqv dien mbienv mi'aqv. Ong nyei nzangv zuqc kaiv dien zemh mi'aqv. Naaic se longc jienv haic nyei. Ong hnamv daaih sa'baav nzie fin-jaa yiem gu'nguaaic lungh la'buo maaih hnyouv longx, la'buo tengx ong, la'buo houc ong, zaangv jienv ong, ong nyei nzangv cingx daaih mv zemh, cingx daaih mv mbienv hnangv mv bei. Gengh se haiz laengz zingh fin-jaa camv haic nyei nor. Mv dauh sieqv ninh gorngv, Ong aac, nduov wuov, mv haih fungc zoux aqv. Ong njongh tor yie jiex. Yie maaih jauv yie oix zuqc jiex taux duqv ngaanc bung ndaaih-hlen naaic. Ong longc ba'ziex nyaanh naaiv yie yaac bun ong oc nor. Dauh ong ninh gorngv, Sieqv-fun aac, gengh se jiex mv duqv. Cingx jang ong jiex naaic gengh se longc jienv haic nyei. Jang naaic se norm ziangh hoc naaic wuom guinh, wuom seix haic nyei, guinh wuom benx wuom-huingx guinh lorz sic seix haic nyei. Ong muangx daaih naaic eix leiz se ninh zuqc box deix bun ong hiuv duqv mi'aqv. Naaiv ong daaih muangx daaih ong mv gaengh gamh jiex nor. O, laaix naaiv nzaeng nzangv jiex ndaaih tengx duqv mienh jiex mbuo duqv kuaaiv baav nyaanh, mv baac aeqv se dorh maengc mingh bietv hnangv. Ong nyei i dauh dorn yaac se laaix nzaeng nzangv tor mienh jiex ndaaih bietv kuaaiv baav nyaanh longc aeqv, yaac buangh zuqc wuom seix daaih aeqv, nzangv mbienv ndortv ga'ndiev ndaaih naaic se i dauh dorn yaac nzuonx seix yaac mv yiem naaiv deic-bung mi'aqv. Guangc jienv ong ganh ndoqc laanh mienh hnangv, se haiz nzauh haic nyei nor. Mv dauh sieqv ninh gorngv, Ong aac, wuov hnangv naaic se mv haih fungc zoux aqv. Mv baac aeqv, naaiv yie gu'nguaaz sieqv yie haiz nzauh haic nyei. Nduov wuov yie nyei aa gorx yiem maiv ngaanc wuov bung ndaaih-hlen naaic, ninh yiem huaav biauv ninh butv baengc daaih se longc jienv haic nyei. Yie oix zuqc dorh ndie nzuonx mingh ei, dorh ndie nzuonx mingh zorc ninh nyei baengc cingx daaih njoux duqv ninh hnangv. Mbuo aengx ngaih lauh mbuo mv jiex nor, baeng ziangh hoc ndaauv daaih hitv deix yaac zorc mv longx, deix nzie haiz korv-lienh haic nyei nor. Dauh ong ninh hnamv hnamv ninh gorngv, Sieqv aac, hnangv naaic se haiz buatc meih yaac lunx nyei, mv baac aeqv, meih yaac nor haih hnamv meih nyei aa gorx. Meih hnangv nor maaih naaic hnyouv ndaauv, haih hnamv domh mienh hnangv naaic nor, ong zungv haih gorngv fungc nor zoux aqv. Ong daaih zuqc tengx meih nyei, sueih jienv tor jienv meih jiex taux naaic, duqv jiex duqv wuov ngaanc naaiv bung ziqc ndaaih nor se weih longx. Jiex mv duqv nor, za'gengh se nzangv mbienv ndortv naaic ndaaih nor, ong zuqc yaac mv korv-fiqv ong nyei maengc aqv. Da'faanh dorh duqv meih jiex, njoux duqv meih nyei aa gorx longx nor, hnangv naaic m'daaih weih se longx haic aqv loh nor. Gorngv baac m'dauh ong se heuc m'dauh sieqv faaux ninh nyei nzangv mingh, ninh tor jienv jiex, nzaeng jienv nzangv jiex, yietc bitc mingh yietc bitc gorngv waac. O, m'dauh sieqv ninh naaic gaax m'dauh ong, Ong aac, naaiv weic haaix nyungc meih mbuo mienh maanh mv jaax diuh jouh? Fai se naaiv mv maaih haaix dauh haih jaax mv duqv jouh jiex mv diuh ndaaih fai se? Dauh ong ninh gorngv, Maaih nyei. Mv ndau laangz naaiv se maaih dauh dorn, houh saeng dorn. Ninh haih jaax jouh nyei, jaax duqv jouh jiex mv diuh ndaaih nyei. Dauh sieqv ninh gorngv, Wuov hnangv naaic yaac lorz mv buatc mv dauh dorn fai se mv dauh dorn ninh yaac mv kangv jaax jouh aeqv, taux ih zanc norm ziangh hoc yaac mv jaax jouh jiex naaiv nor. Dauh ong ninh ziouc gorngv, Sieqv-fun aac, mv dauh dorn naaiv ninh se ziangh ziangx ninh yaac oix jaax jouh jiex mv diuh ndaaih nyei maah. Naaiv mbuo yaac lorz duqv buatc ninh nyei maah aeqv, weic mv maaih nyaanh daaih, mv maaih nyaanh gaux daaih se jaax mv duqv hnangv. Maaih nyaanh gaux nor, mv dauh dorn ninh laengz jaax jouh jiex nyei nor. Ih zanc naaiv mv dauh dorn ninh horc zingh zingv horc mingh lorz nyaanh. Ninh horc siou ninh nyei nyaanh daaih, zaanh jienv zaanh jienv ninh nyei nyaanh siou jienv camv nyei daaih gaux jaax jouh nor, ninh cingx daaih jaax jouh jiex naaiv. Gorngv taux naaic se mienh maanh baeqc fingx naaic camv buatc jomc nyei hnangv. Jomc mv buoqv naaiv, ninh mbuo oix jaax jouh mv baac ninh mbuo lorz mv duqv nyaanh daaih tengx jienv jaax, mv maaih nyaanh bun. Maaih butv-zoih mienh naaiv ninh mbuo yaac njapv, yietc kaaix hnamv oix siou jienv liouh jienv ninh mbuo nyaanh camv camv nyei hnangv, ninh mbuo sieqv mv duqv bun dorh daaih jaax jouh. Maaih ndau zoux jien nyei mienh naaic se ninh mbuo dauh dauh yaac m'daaih dongh wuov hnangv. Yietc kaaix se oix maan jienv mienh maanh nyei nyaanh. Kungx hnangv nor lorz faan faac lorz seix eix daaih nduov duqv mienh maanh baeqc fingx nyei nyaanh bieqc ninh mbuo nyei la'mbuoqc aqv, ninh mbuo m'daaih longx aqv. Mv haih gorngv maaih diuc hnyouv daaih tengx mienh maanh baeqc fingx, oix zuqc caangh laangh daaih jaax jouh fai ninh mbuo yaac mv maaih hnangv naaic. Mv haih fuqv zoux aqv, sieqv aac, oix zoux nyei yaac zoux mv duqv nor. I ong-fun yietc zeix gorngv jienv waac yietc zeix mingh. Mingh ov, mingh se dauh ong ninh haiz, yie naaiv se mingh gau jiex duqv taux ngaanc mv bung ndaaih hlen aqv. Dauh ong ninh cingx daaih gorngv, Laengz zingh ov, naaiv se maaih fin-jaa houc jienv jiex naaiv cingx daaih mv nzunc siangx naaiv yaac mv haiz gorngv se maaih nziaaux hlo, mv haiz gorngv se ndau wuov wuom seix. Ninh nyei nzangv se yaac haiz njien-youh nyei jiex duqv taux mv ngaanc bung daaih aqv nor. Dauh sieqv ninh njiec ndau daaih ninh zorqv lom nyaanh daaih bun dauh ong nor. Dauh ong ninh gorngv, Sieqv fun aac, ong longc meih nyei nyaanh. Meih se yaac lunx nyei mv baac meih yaac aengx hnyouv longx nyei, haih hnamv duqv taux naaiv ndau wuov nyei mienh maanh baeqc fingx, meih yaac aengx maaih hnyouv ndaauv hnamv duqv taux meih nyei domh mienh, meih nyei aa gorx. Meih gaanv njongc dorh ndie nzuonx mingh zorc meih nyei aa gorx nyei baengc aqv. Mv deix nyaanh aeqv, meih ndau wuov nyei maaiz deix haaix nyungc bun meih nyei aa gorx nyanc daaih duqv nyei aqv nor. Dauh sieqv ninh cingx daaih gorngv mbuox mv dauh ong, ninh oix lorz mv dauh dorn daaih tengx jienv ninh jaax jouh bun mienh maanh baeqc fingx jiex mv diuh ndaaih nor. Ninh gorngv mbuox mv dauh ong, naaiv ninh se oix zuqc nduov mienh maanh baeqc fingx naaic haaix dauh ndau wuov butv zoih nyei mv buoqv naaic ninh mbuo dorh nyaanh daaih gapv zunv naaic bun ninh. Gorngv mbuox mv dauh ong hnangv naaic. Mv zuqc siangx ninh se gorngv oix nduov duqv mienh maanh baeqc fingx dorh nyaanh daaih gapv zunv naaic bun nor, ninh se fiev kuaaiv sou daaih naetv jienv mv jiex laangh hlen naaiv, gorngv mbuox mienh maanh baeqc fingx. Ninh se yietc dauh sieqv hnangv. Taux naaiv saeng-ziepc wuov hnoi faah hlaax, ninh yiem norm nzangv nor, yiem ndiev ndaaih mbu'ndongx naaiv. Haaix dauh maaih nyaanh nor, m'jangc dorn haaix dauh maaih nyaanh nor, dorh mingh zoi ninh. Se gorngv zoi duqv zuqc ninh nor, nyungc ninh laengz longc zoux, ninh laengz longc wuov deix zoux nqox bun wuov deix gan haaix dauh zoi duqv zuqc nor se ninh gan haaix dauh zoux haaix dauh nyei auv. Hnangv se gorngv se zoi mv zuqc nor, nyaanh ndortv naaic ga'ndiev nzangv naaic nor se daaih zorqv daaih ndau wuov gapv zunv nzengc daaih dorh daaih ndau wuov nyei jaax jouh jiex diuh ndaaih bun mienh maanh baeqc fingx jiex aqv nor. Norm ziangh hoc se ndau naaic, ndau norm deic-bung naaic ndau wuov domh jien nyei baeng naaic ninh cingx daaih mingh saau laangz ninh ciepv buatc kuaaiv zeiv. Ninh mbuo dorh nzuonx mingh bun naaic domh jien mangc. Domh jien zingh se gorngv, Ov, qiex jiez haic nyei. Haaix dauh mingh naaic zoux la'buo nyei deic-bung lutc fai se mingh gorngv nduov mienh hnangv naaic. Ninh horpc mv gaengh tongx-ix haaix dauh gamh ninh hnangv naaic zoux, haaix dauh damh hnangv naaic hlo nor. Ninh bun ninh nyei baeng gan jienv naaic laangz mingh lorz, lorz gaax haaix dauh hnangv naaic zoux aeqv, dorh nzuonx daaih buangh ninh. Ninh nyei baeng mingh gau se buangh zuqc mv dauh sieqv. Dauh sieqv naaiv ninh gorngv ninh kuaaiv zeiv naaic ninh fiev daaih hnangv nor. Mv deix hungh baeng cingx daaih dorh jienv ninh mingh buangh mv dauh domh jien aqv. Mingh taux naaic domh jien se buatc mv dauh sieqv naaiv nzueic haic nyei, ziangh duqv nor nzueic, ziangh duqv nor lunx, hmien daaih mbopv baeqc nyei, mbiauv mbiauz wuov, zuqv lui-houx daaih yietc nor deix sung, yietc nor deix nzueic. Ninh se oix nyei aqv, mv baac aeqv, mv haih fungc nor deix zoux. Ninh cingx daaih gorngv hiemx mv dauh sieqv, ninh mv gaengh tongx-ix. Wuov mv dauh sieqv yaac ganh mingh naetv jienv zeiv naaic hnangv nor zoux, zoux haaix nyungc nor. Hnangv naaic hiemx mv dauh sieqv, mv dauh sieqv ninh gorngv, Aav, hnangv domh jien meih se mv bun yie zoux hnangv naaic nor nyungc, yie mv zoux yaac duqv nyei maah nor. Dauh domh jien naaiv ninh aengx hnyouv guaix oc. Ninh hnamv daaih buangh zuqc mv dauh sieqv hnangv naaiv zoux aeqv, ninh aengx bangc laaix naaic daaih ninh aengx duqv maan yietc kang mienh maanh baeqc fingx nyei nyaanh aqv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox mv dauh sieqv, Sieqv aac, yie bun meih zoux hnangv naaic nyei, mv baac yie gorngv ziangx, taux ziangh hoc mienh mingh zoi nyaanh, zoi ndortv naaic gu'nyuoz nzangv nor se sieqv meih zorqv m'deix nyaanh daaih jaax jouh yietc duqv nyei. Mv baac aeqv, zoi mv bieqc nzangv nor ndortv naaic ga'ndiev ndaaih ndoqv nor, mv nyungc se m'daaih mv nyei aqv nor. Mv dauh sieqv ninh cingx daaih tongx-ix jienv. Mv siangx aeqv, mv dauh domh jien ninh zuqc hnyouv hlo, ninh oix mienh zoi nyaanh yietc zeiz camv se ninh duqv nyaanh yietc zeiz camv aqv. Ninh aengx fiev zeiv daaih, fiev camv nzaangc nyei daaih dorh mingh naetv buangv norm laangz ndau, haaix ndau deic-bung naetv buangv nzengc, naetv gormx nzengc. O, taux naaic ndau wuov nyei saeng-ziepc wuov hnoi faah hlaax naaic, maaih dauh sieqv yiem jienv nzangv naaic, yiem ndiev ndaaih gu'nyuoz haaix dauh zoi duqv zuqc aeqv, longc nyaanh zoi duqv zuqc aeqv, se duqv zoux auv aqv nor. Mv dauh sieqv se nzueic haic nyei nor. Dauh domh jien naaic ninh daaih mbuox mienh camv nyei, mbuox mienh go nyei. Buoqv buoqc zoih ziouv nyei mienh se mbuox nzoih nzengc liuz nyei. Norm ziangh hoc naaiv se mv dauh sieqv ninh gorngv, hnangv naaic se gorngv horc nyei aqv, laengz jienv hnangv naaic duqv nyei. Ninh mingh nor, mv dauh domh jien ninh yaac mv bun mv dauh sieqv mingh. Ninh gorngv se oix zorqv mv dauh sieqv daaih wuonx jienv taux ziangh hoc cingx bun cuotv hnangv. Dauh sieqv gorngv wuov, Yie mv dorngc haaix nyungc zuiz wuov, meih fu zorqv yie. Dauh domh jien ninh gorngv, Meih ziangh duqv nzueic haic. Meih cuotv ndau a'hitv deix mienh buatc meih nzueic haic se haih maaih mienh deic-bung zaangc naaiv mbuo nyei laangz zaangc naaiv ninh mbuo lutc daaih mv benx nor. Dorh nor dorngx daaih gorngv. Liuz mv nzunc siangx ninh zorqv mv dauh sieqv mingh wuonx jienv mv bun cuotv. Ndau laangz mienh naaic ninh mbuo se hiuv duqv mv dauh domh jien naaiv hnyouv hlo haic, hnyouv mv zingx, hnyouv mv zingx, hnyouv yaac mv benx ov. Ninh mbuo hnamv daaih se za'gengh baav mv dauh domh jien nduov ninh mbuo nyei nyaanh longc hnangv. Taux ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc mangc longx nyei. Se gorngv gengh zien maaih sieqv nzueic nyei nor, ninh mbuo se zoi nyaanh hnangv. Mangc ziangx nyei, mangc longx nyei, mangc buatc mv maaih sieqv nzueic nor, nyungc yietc haaux nyaanh ninh mbuo zungv mv zoi mingh nor. O, hnoi jiex hnoi se mv lauh camv. Taux ziangh hoc aqv, taux naaic ndau wuov nyei saeng-ziepc mv hnoi faah hlaax naaic, m'bang mienh naaic se daaih yiem buangv gormx nzengc naaic i bung ndaaih hlen souv jienv naaic zuov. Buix jienv nyaanh mingh camv haic nyei oc. Camv-buoqc se butv-zoih mienh nzengc hnangv. Maaih wuov ndau jomc nyei mienh nor, la'buo mv maaih nyaanh nor, la'buo yaac mingh gan jienv mingh naaic mangc. Naaic hitv naaic se souv gormx nzengc naaic ndaaih hlen, ninh mbuo mangc nzengc ndiev ndaaih yaac mv buatc maaih sieqv haaix ndau nyei. Maaih deix naaic la'buo gorngv se, Ei, nzie mv maaih mbaac nzie domh jien nduov la'buo hnangv mv bei nor. Domh jien se gorngv, Mv nzauh heix, mbuo gunv mangc zuov dangh ninh taux aqv. Maaih deix ninh mbuo naaic gaax domh jien hnangv naaic, aav dangh aeqv, buo dauh zuov zoi zuqc nyungc se haaix dauh duqv longc nor. Domh jien gorngv, Haaix dauh nyei nyaanh gauh camv se daaih haaix dauh duqv aqv. Yiem naaic gorngv gau se, dongh gorngv se haih jaax jouh nyei m'dauh dorn naaic ninh jiex jauv taux ndau naaic ninh laangh hlen naaic ninh haiz mienh gorngv, maaih dauh sieqv nzueic haic m'ndiev, haaix dauh dorh nyaanh mingh zoi duqv zuqc se duqv longc zoux auv nor, mv baac ninh haiz gorngv nyei ninh mv mingh mangc. Ninh taux naaic ndau wuov nyei gan jienv jauv jiex ndau, buangh zuqc dauh gu'nguaaic nyei fin-jaa. Dauh naaic se fin-jaa ong. Dauh fin-jaa ong ninh buatc mienh yiem naaic camv haic nyei, ninh jiex gu'nguaaic lungh naaic buatc mienh yiem naaic camv haic, ninh cingx daaih njiec daaih mangc. Njiec taux naaic buangh zuqc m'dauh gorngv haih jaax jouh nyei m'dauh dorn, ninh gorngv naaic m'dauh dorn, m'dauh dorn gorngv se ninh se hiuv duqv mienh yiem naaic camv nyei. Yiem naaic ndau wuov mingh dorh nyaanh mingh zoi dauh sieqv, zoi duqv zuqc naaiv se duqv zoux auv, mv baac ninh mv duqv kungx lorqc. Ninh aengx maaih da'nyeic gong, maaih da'nyeic nyungc gong ninh zoux mv gaengh sung, ninh mv maaih henh hnyouv oc nor. Heuc dauh ong oix mingh, dauh ong ganh mingh hnangv, ninh mv mingh mangc nor. Dauh ong gorngv, Aav, dorn aah, meih gan jienv mingh mangc gaax maah. Ih zanc mv dauh sieqv naaiv ninh se ziangh ziangx heuc mienh dorh nyaanh mingh zoi ninh, zoi mv zuqc nor mv deix nyaanh naaiv dorh daaih jaax jouh aqv. Meih yaac m'daaih aengx ziangh ziangx oix lorz nyaanh daaih jaax jouh aqv. Ninh zungv oix jaax jouh bun mienh maanh jiex naaiv, meih zungv yaac aengx oix jaax mv diuh jouh tengx mienh maanh hnangv naaic se, m'daaih dungx wuov yietc diuc hnyouv maah. Meih gan jienv mingh mangc gaax nor. Mv dauh dorn ninh hnamv hnamv, ninh cingx daaih gan jienv dauh ong jiex mingh mangc. O, jiex mingh mangc se gengh se souv jienv naaic zuov mv lauh camv maaih dauh sieqv nor. Zueiz jienv souv jienv dauh ong nyei nzangv naaic, gan jienv naaic ndaaih faaux aqv loh, yiem wuov ndiev ndaaih juoqv, nzangv jienv, nzaeng jienv naaic nzangv faaux. Daaih dungh ndaangc wuov dauh ong wuov, wuov dauh sieqv naaiv dungh wuov dauh ong tor ninh jiex wuov, ninh heuc dauh ong jauv jienv ninh, longc dauh ong nyei nzangv naaic dorh jienv ninh daaih naaic. Mienh maanh baeqc fingx naaic se la'buo yiem naaic gormx nzengc naaic mangc. Dongh ndau maaih nyaanh naaiv buoqv wuov la'buo souv jienv naaic nitv jienv, leih mv go camv. Meih souv jienv naaic mbaaih mbaaih nyei, maaih deix daaih meih ziem yie ziem, meih nzaeng oix mingh ndaangc oix mingh ndaangc. Dauh sieqv ninh mingh taux ndiev ndaaih mbu'ndongx naaic, ninh cingx daaih gorngv, Mv nzunc siangx aeqv, duqv aqv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz yietc zungv yiem naaiv, yie ndau wuov se yietc dauh sieqv hnangv, yie mv maaih haaix nyungc. Mbuo mienh muoz baeqc dauh dauh yiem naaiv se mbuo oix zuqc haaix dauh maaih nyaanh nor, mbuo zoi njiec naaiv daaih, zoi duqv zuqc yie nor se yie laengz zoux mbuo nyei auv. Mbuo zoi mv zuqc yie nor, deix nyaanh naaiv se daaih zorqv daaih gapv zunv nzengc daaih, jaax diuh jouh jiex mv diuh ndaaih naaiv bun yietc zungv mienh muoz lomh nzoih duqv jiex oc nor. Gorngv baac maaih dauh ninh se caangh zoi ndaangc, ninh hnamv jienv zoi zuqc loh, zorqv duqv norm nyaanh daaih, zorqv duqv norm nyaanh norm daaih yietc siangx zoi longc qaqv nyei zoi, mv baac zoi mv taux. Zoi mv taux nor nzangv aeqv, ndortv ga'ndiev wuom nyei. Da'nyeic dauh yaac aengx zuqv aengx zoi, mv baac zungv aengx zoi mv taux, ndortv ga'ndiev wuom nyei. Daaih nor deix yietc baang zoi mv norm ziangh hoc naaiv se gengh Yietc dauh zoi liuz yietc dauh zoi, yietc dauh zoi liuz yietc dauh zoi aqv. Zoi gau se maaih deix ndortv ga'ndiev wuom, maaih deix yaac bieqc naaic nzangv. Bieqc nzangv se yaac camv haic aqv loh, mv zeiz gorngv zoqc aqv. Maaih deix naaic la'buo zoi gau se nzengc mi'aqv, mv baac aengx heuc bun mienh nzuonx biauv mingh zorqv tim daaih. La'buo se hnamv oix zoi taux zuqc mv dauh sieqv mingh, la'buo haiz korv-fiqv haic. Maaih deix la'buo gorngv se da'faanh zoi duqv zuqc hnangv, dorh nzuonx mingh zoux auv-hlo yaac duqv, zoux auv-dorn yaac duqv, mv gaengh maaih auv dorh nzuonx mingh zoux yietc dauh auv hnangv yaac duqv, zoux hnangv nor yaac duqv nyei nor. La'buo daaih da'maanc zoi loc, qaqv zoi hnangv nor zoi se yaac zoi mv zuqc. Naaic se la'buo mv hiuv duqv mv dauh sieqv naaiv yaac fin-jaa huaax benx daaih hnangv. La'buo hnangv haaix nor zoi se yaac zoi mv zuqc. Zoux gau mangc jienv zoi gau naaic nyaanh se camv haic aqv, aav lamh buangv norm nzangv aqv. Mv dauh domh jien naaiv ninh cingx daaih korv-fiqv haic nyei. Wuov naaic se korv-fiqv haic. Ndortv ga'ndiev wuom nyei yaac mv camv mbu'ziex. Mv dauh domh jien naaic se ndaangc wuov muonz wuov ninh bingx jienv bun ninh nyei baeng dorh ndau wuov ndie mingh, mbuo nyei ndau lunx lui-houx hoqc ndie wuov, dorh mingh zaeng ziangx naaic ga'ndiev kuaaiv, ga'ndiev ndaaih nyei, ga'ndiev ndoqv nyei. Naaic zoi mbu'ziex nyaanh ndortv naaic ga'ndiev a'deix la'buo mienh nzuonx nzengc wuov nzunc siangx aqv, la'buo mingh siou naaic ndie. Naaiv ninh se daaih aengx nyaanh ndortv naaic gapv zunh nzengc naaic mingh ninh mbuo duqv aqv nor. Dauh domh jien naaiv ninh mangc buatc se mienh zoi nyaanh ndortv naaic gu'nyuoz nzangv yaac camv haic. Aeqv, maaih ndortv naaic ga'ndiev ndaaih nyei yaac mv camv mbu'ziex, ninh se hnyouv hlo hnyouv hoz ninh yaac m'zing jieqv aqv. Ninh hnamv oix heuc ninh nyei baeng mingh huaav naaic mbienv norm nzangv ndau wuov nyei, mbienv norm nzangv deix nyaanh kung ndortv ga'ndiev wuom nor. Gorngv baac ninh nyei baeng mv gaengh mingh. Norm ziangh hoc naaic ndau dauh fin-jaa ong jauv gorngv haaix jaax jouh nyei m'dauh dorn naaic i dauh souv jienv naaic. Dauh fin-jaa ong se ninh hiuv ziangx huaav dauh sieqv wuov se gu'nguaaic fin-jaa benx daaih ndau wuov nyei daaih naaic zoux hnangv, daaih naaic tengx mienh hnangv. Mv nzunc siangx m'dauh fin-jaa ong ninh cingx daaih heuc m'dauh haih jaax jouh nyei m'dauh dorn naaic zorqv ninh nyei nyaanh zoi maah. Zoi zuqc nor se duqv zoux auv maah, longc zoux auv maah nor. M'dauh dorn ninh gorngv, Aav, yie mv oix longc auv. Yie jaax duqv jouh mingh yie cingx daaih funx hnangv. Yie jaax mv gaengh duqv jouh yie mv gaengh oix longc auv nor. Dauh ong gorngv, Hnangv naaic meih mv gaengh oix longc auv aeqv, meih gunv zoi maah. Meih zoi zuqc aeqv, meih zoi jiex mingh se ndongc hnangv meih zorqv nyaanh daaih gapv zunv daaih jaax jouh nor zungv yaac daaih duqv nyei aqv nor. Dauh dorn ninh hnamv hnamv ninh gorngv, Eix, hnangv naaic yaac gengh zeiz nyei. Ninh zorqv norm ninh nyei nyaanh daaih yietc zoi mingh aqv. Dauh fin-jaa ong cingx daaih zoux ninh nyei faatv douc, ceqv faatv longc faatv zoux mv norm nyaanh yietc siangx mingh zuqc mv dauh fin-jaa sieqv mingh. O, zuqc mv dauh sieqv mingh mv nzunc siangx aeqv, dauh fin-jaa ong ninh zuqc ba'gi gorngv daux mv dauh dorn, houh saeng dorn naaiv ninh gorngv, Meih zoi zuqc nyei aqv, mv nzunc siangx meih duqv longc ninh zoux auv aqv nor. Ndau laangz buoqv buoqc-zoih mienh naaic, o, haaix dauh zungv yietc zoi mv zuqc. Ninh mbuo buatc mv dauh dorn naaiv yietc zoi hnangv yietc zuqc nyei aqv. La'buo gengh se youc nor qiex jiez daaih, youc nor deix muic jieqv mv haih fungc zoux noic mv duqv. Daaih souv jienv naaic mangc hnangv noic mv duqv qiex jiez aqv. Liuz nzunc siangx mv dauh fin-jaa ong ninh cingx daaih longc ninh nyei faatv, ninh longc faatv huaax benx yietc norm nzangv daaih. Ninh cingx daaih jauv mv dauh dorn, houh saeng dorn naaiv souv jienv jiex mingh buangh m'huaav m'dauh sieqv. Jiex taux m'huaav naaic ninh gorngv mbuox m'dauh sieqv, se mv dauh dorn zoi zuqc nyei heuc mv dauh sieqv zuqc longc aqv nor. Dauh sieqv ninh se gorngv hiemx fin-jaa ong. Ninh gorngv heuc fin-jaa ong naaic ziangh ziangx hiuv duqv ninh zoux, ninh se yietc dauh fin-jaa hnangv. Nqemh mv dauh fin-jaa ong yaac oix mingh daux ninh nor. Dauh fin-jaa ong ninh se gorngv, Aav, naaic siqv aac, meih yietc dauh fin-jaa hnangv mv baac meih ganh oix huaax benx baamh mienh, baamh gen mienh nyei sieqv daaih, mienh mv hiuv duqv yie oix duqv daux nziaauc meih hnangv nor. Ninh se daaih gorngv mbuox mv dauh houh saeng dorn jauv nzaeng nzangv mv dauh ong, Ih zanc dauh sieqv naaic se ziangh ziangx naaic gu'nguaaic lungh nyei fin-jaa, fin-jaa mienh hnangv nor, mv baac fin-jaa se zunv daaih mienh sieqv. Dauh fin-jaa naaic ninh mienh sieqv mienh hnangv oc, mv baac ninh ziangh ziangx yaac mv zeiz gorngv yietc dauh sieqv ninh se mienh sieqv mienh, mv baac ninh yietc liuz daaih dungx nor hienh fangx hnangv, yaac mv haih gox, yaac mv domh sic lunx nyei hnangv naaic. Ninh ziangh ziangx yiem seix zaangc naaiv ziangh ziangx ninh njoux mienh, mv dauh fin-jaa naaic ziangh ziangx se tengx mienh maanh, njaaux mienh maanh. Mv dauh fin-jaa naaic ninh gorngv mbuox mv dauh ong jauv mv dauh houh saeng dorn baac aeqv, dauh sieqv naaic ninh cingx daaih yietc huaax benx ninh zingv zingx ndaangc wuov dauh gu'nguaaic lungh nyei fin-jaa nyei fangx zeiv daaih wuov nzunc siangx zuqv jienv lui-houx baeqc nyei, buoz nanv diuh ndau wuov nyei linh liuz nquaah souv jienv naaic. Ninh cingx daaih gorngv, mv nzunc siangx aeqv, duqv nyaanh camv haic aqv. Ndau wuov nyei gaux jaax jouh aqv nor. Mangc faaux mv huaav i bung ndaaih hlen se mv buoqv mienh naaiv gamh nziex loh, ninh mbuo buatc naaic fin-jaa hnangv, ninh mbuo se gamh nziex, ninh mbuo lorz jauv biaux aqv. Naaiv dauh fin-jaa ninh longc ninh nyei fatv ndoh jienv mv deix mienh, mv deix mienh biaux mv duqv mingh. Liuz aeqv, yietc dangh lauh mv lauh camv lorqc, ninh cingx daaih aengx longc ninh nyei fatv jaiv mv deix mienh daaih. Ninh gorngv mbuox mv deix mienh, mbuo zoi nyaanh njiec naaiv se camv-buonc mbuo zungv daaih maaih ndau wuov nyei maaih camv nyei. Camv-buonc mbuo youc mingh nduov mienh nyei, camv-buonc naaiv mbuo youc mingh maan mienh nyei, zorqv mienh nyei daaih hnangv. Mbuo dorh daaih gapv zunv naaiv daaih jaax jouh daaih youc duqv nyei nor. Gorngv deix mienh, deix mienh zungv se tongx ix nyei. Liuz aeqv, dauh domh jien ninh ziouc aengx biaux aqv. Ninh gamh nziex fin-jaa, ninh ziouc aengx biaux aqv. Dauh fin-jaa se aengx longc ninh nyei fatv ndoh jienv dauh domh jien. Liuz mv lauh camv ninh aengx jaiv, longc ninh nyei fatv jaiv ndutv daaih. Ninh gorngv mbuox mv dauh domh jien, heuc mv dauh domh jien oix zuqc guaih heuc. Mv nzunc siangx oix zuqc longc heuc longx nyei, longc heuc zingx nyei tengx mienh maanh nor se duqv hnangv. Mv guaih heuc nor, nyungc se daaih bun wuom torngx aqv nor. Dauh domh jien ninh daaih gueic jienv naaic baaix, gueic jienv naaic tov. Ninh laengz jienv jiex liuz ninh guaih heuc aqv, jiex liuz ninh hnamv mienh maanh nyei, ninh haaix nyungc ninh yaac tengx mienh maanh hnangv, zoux longx nyei faaux nzengc hnangv. Ninh gorngv baac hnangv naaic. Dauh fin-jaa ninh ziouc gorngv, mv dauh houh saeng dorn naaiv se maaih diuc heuc longx nyei, ninh yaac oix jaax jouh bun mienh maanh jiex naaic diuh ndaaih naaic. Mv dauh fin-jaa naaiv ninh giu bun mv dauh houh saeng dorn jaax jouh aqv. Mv nzunc siangx aqv, zorqv siou zunh buoqv nyaanh nzengc daaih bun ninh siou jienv, dorh daaih jaax mv diuh jouh. Haaix maaih gorngv ndaangc wuov ninh gorngv se laengz jienv, haaix dauh zoi zuqc aqv ninh longc zoux nqox nor naaic, heuc mv dauh dorn gunv jaax jouh aqv. Haaix norm ziangh hoc jaax duqv baac jouh aqv, daaih maanc daaih buangh ninh maanc daav funx nor. Gorngv baac se mv dauh dorn ninh laengz jienv nyei, laengz jienv ninh ndau wuov nyei jaax longx nyei mv diuh jouh bun mienh jiex, heuc fin-jaa mv dungx nzauh heix nor. Gorngv baac se mv dauh fin-jaa naaiv, jauv jienv dauh fin-jaa ong naaic, ninh mbuo i dauh yienv yienx nyei gan jienv souv jienv mouc, gan jienv mouc faaux gu'nguaaic lungh nyei. Gunv mingh gunv muotv, gunv mingh gunv faix, gunv mingh gunv faix, mingh mingh a'deix mv buatc haaix ndau nyei. Norm ziangh hoc naaiv se mv dauh houh saeng dorn aeqv, ninh zorqv mv deix nyaanh daaih ninh maaiz cingv mienh zoux la'bieiv, zorqv mingh maaiz hieqv nyungc horngh daaih, jaax jouh jiex mv diuh ndaaih aqv. Ndorm-ndorm muonz-muonz jienh nyei, lungh ndorm zoux ndongc haaix nziouv, zoux ziangh hnoi zoux taux hmuangx nziemx nzengc cingx daaih hitv. Norm ziangh hoc naaiv se yiem go yiem faatv nyei mienh, butv-zoih mienh ninh mbuo yaac daaih tengx nyaanh. Mv maaih nyaanh nyei mienh ninh mbuo yaac daaih tengx qaqv. Haiz gorngv fin-jaa njiec baamh daaih tengx jaax jouh nor, mienh yiem go yiem faatv daaih dauh dauh yaac nor deix dongh heuv daaih tengx jienv mv dauh dorn jaax mv diuh jouh. Zoux gau naaic se mv lauh camv yaac jaax duqv mv diuh jouh nyei. Norm ziangh hoc jaax duqv mv diuh jouh nyei loh, mienh maanh se maaih jouh jiex ndaaih se mv zuqc nzaeng nzangv jiex ndaaih aqv. Mienh se a'heiv gau aqv, yaac laengz zingh camv haic nyei. Norm ziangh hoc naaiv se taux mv hnoi naaiv, saauv jaax duqv mv diuh jouh tong mingh hnangv. Mv dauh houh saeng dorn naaiv ninh zoux gau gong kouv daaih, lungh muonz yaac mv duqv njormh benx nyei. Liemh zeih ninh ziangh zuqc wuov mau njangx wuov ndau mingh. Naaic norm laangz mienh naaic yiem naaic la'buo ndongc haaix nyei hnangv nor heuc, zuqc yaac heuc mv duqv mv dauh dorn fingh. Heuc gau se lauh haic aqv, mv dauh dorn yaac mv haih fingh nyei. Mienh maanh ngorngx faaux gu'nguaaic lungh mangc se buatc ndaangc wuov dauh fin-jaa wuov souv jienv naaic gu'nguaaic, souv jienv gu'nguaaic nyei mouc yie yienx nyei njiec daaih. Naaic mienh maanh ninh mbuo gorngv mbuox mv dauh fin-jaa gorngv se, mv dauh houh saeng dorn naaiv ninh jaax gau jouh aeqv, yaac kouv haic nyei, mv maaih ziangh hoc hitv kuonx. Lungh muonz yaac mv duqv njormh benx nyei. Naaic ninh kouv daaih se ninh nyei qaqv nzengc, mau njiec ndau bueix jienv ndau mv heuc mv haih fingh nor. Dauh fin-jaa ninh cingx daaih gorngv heuc mienh maanh naaic mv dungx nzauh heix. Mv dauh dorn naaiv ninh se longx nyei mienh hnangv. Naaic ninh maaih yiemh gong zingx haic nyei. Nor gorngv baac ninh se dorh jienv mv dauh dorn mingh aqv loh. Dorh jienv mv dauh dorn gan jienv ninh yie yienx yienx nyei yiem jienv mouc souv jienv faaux gu'nguaaic lungh nyei. Buov mienh maanh naaiv la'buo souv jienv naaic mangc daaih mangc jienv mingh gunv mingh gunv faix gunv mingh gunv muotv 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 faaux gu'nguaaic lungh nyei. Dauh fin-jaa naaic ninh dorh jienv mv dauh dorn faaux gu'nguaaic lungh mingh wuov. Ninh cingx daaih gorngv se, gorngv mbuox mv dauh dorn, dauh dorn nyei yiemh gong se fiou duqv gaux, maaih yiemh gong zingx naaic ninh yiem mv nzutc siangx ninh duqv faaux gu'nguaaic zoux fin aqv, zoux fin-mienh aqv. Bun mv dauh dorn ninh zorqv duqv zung domh nzuqc ndaauv. Mv zung nzuqc ndaauv naaiv se bun mv dauh dorn, mv dauh dorn longc jienv buangh hieh mienh se haqv hieh mienh. Haaix nyungc mv zingx naaic ninh se haqv haaix nyungc. Liuz bun mv dauh dorn mingh zuov naaic ndo wuov nyei maaih norm zorng, heuc mv dauh dorn mingh zuov norm zorng. Yiem jienv naaic, mv siangx nzutc siangx mv dauh dorn ninh yaac benx fin-mienh mi'aqv, benx fin-jaa mi'aqv. Yietc dauh baengh ziouv hoc ninh se duqv nanv zung nzuqc naaic. Yiem naaic daaih se norm laangz mienh se la'buo laengz zingh camv haic nyei. La'buo yaac zoux duqv norm miuc biauv daaih buov hung juangc jienv, juangc jienv naaic fin-jaa, juangc jienv naaic ndo wuov nyei yiem norm laangz naaic, hiaangx dauh hiaangx mueiz la'buo daaih buov hung juangc laengz jienv en zingh. La'buo maaih jouh jiex mingh jiex daaih la'buo yaac mv zuqc nzauh. Yiem naaic ndo wuov nyei duqv njien-youh, duqv zoux nyanc zoux hopv njien-youh baengh orn. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo muoz-doic janx jienv zatv deix mbu'ndoqv an jienv bun jienv yie mbuo oc. Haaix dauh mienh muoz muangx haiz haaix norm dorngx gorngv daaih mv doix fai se haaix dauh mienh muoz yaac maaih gouv oix heuc yie mbuo tengx gorngv nor, yaac ndo wuov nyei heuc daaih bun yie mbuo, yie mbuo buangh yie mbuo se tengx gorngv yietc duqv nyei. Maaih doh naanc gouv, haaix dauh mienh muoz maaih doh naanc fai se maaih seix zaangc gouv, gorngv mbuox yie mbuo, heuc daaih naaiv yie mbuo, gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo yaac aengx tengx gorngv nyei oc. Yie mbuo tengx gorngv nor se haaix dauh mienh muoz mv oix gorngv mbuox nor, mbuo yaac mv gorngv mbuox, oix mbuo gorngv mbuo nyei gouv hnangv, mbuo nyei seix zaangc gouv, mbuo nyei doh naatc gouv hnangv haaix hnangv haaix mingh. Yie mbuo yaac tengx gorngv nyei oc. Laengz zingh oc, mbuo mienh muoz dauh dauh yiem longx baengh orn.